Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani imene yangotipeza kumene nkhani yake ndiye kuti apolisi kusunga Richard Chimwendo Banda amene anali nduna mu ulamuliro wa President Lazarus Chakwera komanso amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo pakadali pano komanso mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Kuti ndipeza mbiri tili ndi mtolankhani wathu pano Winston Kayimira. Winston, tifotokozera nkhani kuti bwanji makamaka za Chimwendo Banda. Zona di amzanga kumene tikuyankhulira ndi ku likulu la polisi mdziko lino ku area 30 kumwe tangomaliza kulankhula ndi mneneri wa polisi mdziko lino Layo Chintembo. Iwowa atiuza ndithu kuti apolisi amanga Richard Chimwendo Banda omwe anali nduna ya maboma ang'ono ndipo akuwasunga. Tinawafunsa kuti akuwasunga ku polisi yakuti komanso kuti mwina nkhani yomwe awamangira nditi. Zimenezi sanafotokoze, ananena kuti apolisi atulutsa kalata posachedwa pa tsiku la lero mwina akacha kumadzulo kuno kuti afotokoze tsatanetsatane wa nkhani imeneyi kuti kodi nchifani awamanga Richard Chimwendo Banda. Komanso anatiuzanso ndithu motsimikizanso kuti apolisi amanganso Vitumbiko Mumba. Ndiye nkhani ya Mumba ndi chatima fotokoza takhati kufotokoza ndithu kuyambira chakumawako. Mwina Winston, tikudziwa kuti Achimwendo ali kuti panopa? Iwo Achimwendo Banda kutenga ndi zomwe ya polisi anena sanatiuze kuti ali kuti. Komano pali malipoti chabe onena kuti iwowo anakadzipereka ku likulu la polisi. Tinafunsanso amene wa Achintembo kuti kodi tikumva kuti adzadzipereka ndi anati zimene sangathe kunena kuti adzadzipereka kapena zayenda motani, koma chomwe angatiuze pakanali pano chakuti awamanga. Tapezapo zotani mwina kuti Chimwendo awamanga chifukwa chani? Tamva zotani kapena? Imeneyi ndi nkhani yomwe pakanali pano tikuyesa kufufuza tsopano zifukwa zake ndi ziti. Chifukwa mneneri wa polisiyu sanatambasulenso chilichonse pamenepo kuti kodi nkhani yake ikugwirizana ndi yomwenso awamangirira Vitumbiko Mumba kapena iyi ndi nkhani ina. Pamenepo tinafunsa ndithu zimenezo ndi ana kuti ayi dikirani ndithu apolisi akufufuza nkhanizi ndiye mwina uthenga wina sangaupereke pakanali pano. People arriving. Winston, mwina titafotokozera tikudziwa kuti Amumba tsopano tinene kuti tatsimikiza kuti Vitumbiko Mumba amene ndi anali nduna mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera komanso anali amene Chakwera anasankha kuti apikisane aime nawo athamangira limodzi running mate pa chisankho cha pa 16 September komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo pakadali pano amene watikudziwa kuti ali kulingadzi police station kumene awamanga apolisi. Tatifotokozera zili motani kumeneko pano? Zona di John Paul Kayuni Amumba alidi kuno ku Lingadzi police station ku Lilongwe, ali mkati pakanali pano mkati mwa polisi imeneyi. Ndiye ife ngati atolankhani tili panja kuonetsetsa kuti kodi chomweno chichitende chani pakuthapa kuwamanga. Komano iwowa anafikadi kuno kapena ndizi afikadi kuno ndi apolisi amene awatenga kuchokera ku area 47 mumzinda omwe uno wa Lilongwe. Ndiyeno pakanali pano panja pano sikuti pali anthu kuti ngulu kumaona kuti kodi chichitika chani kapena kudikira chilichonse ayi pali ndithu bata panja pano sizinachitika ngati mmene zimakhalira mbuyoku kuti timaona masapota a zipani kubwera kuti adzaonetsetse zina ndi zina. Ayi zimenezo sizikuchitika ndithu. Panja pano pali anthu ochepa kwambiri amene akungodikira makanso atolankhani mangodikira kuti kodi chichitike ndi chani tsopano. Winston, unakwanitsa kuwaona Amumbawo akufika amaoneka motani? Avala chani kapena akuoneka motani? Pomwe amafika anali ndiye apolisi sikuti akhalitsa panjapa
tsika ndikulowa nawo mu police station imeneyi pamene timamva ndithu makamaka ife imene timathamangira kuno kuti tikumva kuti akubwera kuno ku Lingadzi police station nde atatsika angoyenda ndikulowa mkati kuoneka kuti mosatekeseka kwenikweni komano tione kuti kodi chichitike nchiyani pakutha pa zimenezi koma apolisi kunoku ku Lingadzi police station sikuti atiyankhule pa nkhani imeneyi isanatiyankhule kapenanso wina woti wamkulu kuti yankhulapo pa nkhani imeneyi isanatiyankhule ndiye ndi nkhani yongodikira kuti kodi chichitike ndi chani kwenikweni. Taona ndithu kalata za kubwalo la milandu kodi akuti awamanga chifukwa chani amumbawo? Kutengera kalata zimenezi za kubwalo la milandu nkhani imene afotokoza mmene munthu yakuti amafufuza pa nkhani yokhudzana ndi zomwe anayankhula titangoponya voti chisankho chitangochitika mdziko lino kuti anayankhula zokhala ngati kuti omwena chisankho sichinayende bwino pena ndi pena ndiye zomwe yakamba kalata imeneja ndi zotero ndiye umboni weniweni wogwirika wapakanali pano wokhudzana ndi nkhani imeneyi ndi kuti ndi kalata yokhayo yakubwalo loweruza milandu. Zikomo kwambiri Winston, tikhale tikuva kwa iwe ndithu nkhani imeneyi ikamapitirira. Amene ndi mtolankhani wathu Winston Kayimira ku Lilongwe kumene Vitumbiko Mumba awatenga apolisi tikunena pano ali m'manja mwa apolisi ku polisi ya Lingadzi ku Lilongwe. Tikhale tikupatsirani zambiri pa nkhani imeneyi nkhani zathu avitu awatapa ndipo pakadali pano avitu ndithu akuti ali ku Lingadzi ali ndithu m'manja mwa polisi ndipo akuti awatapa pa mulandu owaganizira kunena kuti mawu aja wadayankhula kuti we got this ati ankatanthauza zonena kuti a DPP alubera zisankho ati mawu amene aja amatanthauza kuti a DPP alubera visankho ndipo a MCP ayika ndithu makamera waluonetsetsa kuti pasapezeke obera zisankho chifukwa chake avitu adanena kuti we got this tu mulandu wake akuti numene inetu ndinati yayi lero bodza ndzilangizeko munthu nendeka koma bwangani avitu awatapa akuti we got this ndi mulandu koma mukuti anthu sitimayankhula tileke kuyankhula chifukwa choti ndithu DPP alowaso mboma mufuna mutiuze kuti ziziyenda choncho mulibe milandu yeniyeni yoti mutha kumachaja anthu wainu ya DPP mufuna mutiuze zimenezo basi chifukwa choti munthu adayankhula pa msonkhano kuti guys ananga anthu otitsogolera osadandaula mitima pansi we got this basi ukakhale mulandu umenewo inu khalani serious ngati mwatopa nawo maofesiwo please musatikwane 2 minutes isanathe inu apolisi nanunso milandu inayi muziyesako makana nanga we got this ni mulandu tiuzeni kuti aya viru mwamangiranji mwamanga ndi mulandu wakuti osati tiona ngati kuti mawu amene aja amatanthauza kuti ife tubera zisankho koma ndemesa mudawina visankho chimene muwatapiranso kuti adanena kuti we got this ndi chani. Guys, let's be serious tili ndi ntchito yambiri yoti tikhonze dziko lathuli than kumangana zinthu zosakhala bwino zinthu zopanda mutu zinthu zopepera tiye tikhale serious tikoze dziko osati zimene zichitire chibwana tui we got this ukakhale mulandu come on ngati ilipo milandu imene mwina vitu adachita kamutapireni milandu imeneyo osati mawu amene adayankhula zidatha kalekale zimenezi September pano mudawina mudasangalala zanu zidayera inu let's be serious tili ndi zambiri zochita dziko lino zoti tikonze dziko than kumaona anthu muluta pana pa nkhani za ndale zopanda pake ngati zimenezi. Inu guys, let's be serious tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.